Los más peligrosos no hacen ruido. El lince no ruge. No busca atención. No necesita luz para avanzar. Mientras los demás se exhiben, él se perfecciona en secreto. Cada paso es medido. Cada mirada, letal. Su silencio no es debilidad, es estrategia. Porque el verdadero peligro no viene del que hace ruido, sino del que se prepara en la sombra. Cuando nadie te ve, ahí es donde más debes avanzar. ¿Estás dispuesto a construirte en la oscuridad para cazar en la luz?